ke tla ba mokgutshwanyane haholo fela ke rata hore ke le tshedise ka pale ke ena nna ke hodisitswe ke ntate moholo mohaisane wa lapeng moo le ke lebile le ntate moholo wa o na nkoqo ya taba tse ngata tsa botjheng ba hae ha a ne a le naheng diphoofolo tsa bokaotakwana le tebe ya tsona e kielo ka semonkong ka mono sebakeng so thweng ke seleso bo ka ha seng ka mane tikolo ena ke baka sa mojela seng jwale o na emela hana mono he fela le metebong ena thawa putso na utlwa ntse a bua ka metebo ya thawa putso a bua ka bo rapole bo ya mane a ba yo ke na tsana ka teng nako e nngwe ke re ha ga nako fela ne ke le monyane haholo ke se ke tsela e ke le tsitsang ka yona ke bone ho hlabua dinku mono tse ka bang tharo ha re le naheng kana wa nqoqela hore na bothata ba nkutsela ke bofeng jwale o re ho nna monna ha o bona re ntse re hlaba dinku mono re ne re etsa phelehetso ne ke ile ka nyolwa mona le ntata wa moholo ba mbang ba mmolala ka lebitso bana ba motiwa kwana seleso o la tla sebetse moo ke la ka kgutla se ke le le diphoofolo a kgakgathuwe ke batho nako e phoofolo ke theoang jwale a re ntho ena la badua nako e telele haholo lelokong mono jwale ne ba re ba thabeng bitseno ka nnete ke ba tele hore ati ha re sa tla mona ba le yana na ba sa mogolo hore o bua nnete a tsa o na kgakgathwe ke batho ke o ntata mogolo wa rona ya ba o re ho nna tata moholo monna o faladitswe ke badilenyi re ne re theoha thaba putswa re kganna diphoofolo ke la ka kena mona se ke iqhoba ke le moo ha ke bitla mona ke ne ke ba jwetse taba ena hore hela yena ngwaneso o faladitswe ke badilenyi ya ba mo ya ka le tlela jwela nthuta taba eno ya re ha monna le wena o ska ba tlokela dikgang tse tsa gona ho no etsa reng ka tata o moholo ke o jwetsa ka jeno ke re o faladitswe ke badilenyi ha re theoha thaba putso re le ba hae ka mojela maka o teng kwa ka e utlwa hantle taba eo mohlomong ne ke sa utlwise ne ke sa le monyane empa ke utlwa mphitlhela ka jeno tate Sefadi re tlalela hore o ne na le nkopa le tsapa ha ba bitla mo lebati o fitile mohlanyana o tsapa tate Sefadi le nkopa bona ba phaladitswe ke kotsi ya koloi ha re ntse re bolellwa hore na ho etsahetseng ha re a tlameha ho lebala he taba ya hore bana ba bo rona ba phaladitswe ke kotsi ya koloi leato le ne ba le nkile ba habile ho kena hae ba habile ho abitsa malapeng a bona ba semane ba ba ka ba le phela ha le ka la felalla ha tsela fela ba falatswa ke kotsi ya koloi ntate motlatsi wa tona holo e ka nna bana batho hangata le ka morao re tlohe mona re boloke Sefadi ha na o ntso re Sefadi o etsa tsela
ba mo tsebile ka sebetso le yona nako e telele ke rata hore o tlo ga ka ka boela ke la ka ipua ke ntate mohudi wa ka ha ntse a botsa hore na wa mphatwa hae o kae a go fala ditwe ke diratseleng o ba jwetse Sefadi o fala ditwe ke kotsi ya koloi lona ba lekala la gender le lona cabinet mono driver ga ena e ne sebetsa mono ile tshapahalletse be ba mbatla mo hopola ebe ba le botsa bona o kae mothyane ba jwetseng o fala ditwe ke lefu la koloi ke kotsi ya koloi maditsi ke a le bona le tle ka bongata ho tla ikgodisa hore enwa wa bolona wa mphatwa lona o tla fela a feletswe ka boitlhompho ka tlhompheho empa hona le ba sa kang ba tla mona ka nako ba banga ba so tsebe go ho etsa rateng ba tla le botsa hore na ha na ntse le re driver ga le ya ndate mo eta pele e ne bitswa Sefadi e kae ba jwetseng hore o fala ditwa e kotsi ya koloi lelapa lena la Sefadi sena sa Kotwane le ka ga kgotlwena ya makgaleng ya Mojelela ba tla le botsa difadi tsena di ngata ba bang ba makauteng ha eso kwana ba ba ke bana mo ha le sukukwana wa tsa ka nna ba hona le so ba utlwa hore Sefadi o sa ile ka se bopose ba tla le botsa bona le re moshanyana na nna o kae ba jwetseng hore o fala ditwe ke kotsi ya koloi mohlano phena e ne seaduma sena re se utlwang re ile ra potlaka ho mathela moo Sefadi a na dula teng ba se humana re fetisa molaetsa go tlalela molekano wa hae re mo fumana na le bashanyana ba hae ba bi ena e mong ke bone ka e se ka nna ba wa bona e ka nna ba wa utlwa empa hona le ke belaelang hore ehle ha so utlwa ntse e re monyane ke a belaela mo hatsa ntate Sefadi moshanyana ne ile utlwane bona le yana ka mono ka tlung e monyane ene ke belaela re hla so utlwisa ntle bona ho tswetsa bona la ka wa tla o botsa nne ntate o kae mohlakelelo hae e setse ba o tshwara e ga mo file taba e ba tla utlwisisa mo jwetse hore o fala ditwe ke kotsi ya koloi lona bontate ba moetlo le pakile Sefadi ka moo a neng a sebetsa ka teng ha le ka mphatong ka moo a tshwere moetlo a bina ho ya re ya motlhang bashana ba metsi e meng ba lasang kgohlo ba inyolosa ba itheosa ho sena motho a ba thibang ha ba botsa hore moshane mo ana re thiba ka ga kgohlo ka moo o ka yo no ke Sefadi le ba jwetse hore o fala ditwe e kotsi ya koloi mogana wa ka le setjhaba sena sa Mojela mona ka kakaretso ya sona lona ba Fokeng le ba maloko a mang ba phelang ha Mojela mona mo releng teng makgaleng tsebang hore ka moo re hlahisitsweng ka teng le ka moo se re tseba ka teng ka jeng Sefadi o fala ditwe ke kotsi ya koloi ba tla le botsa ka ena ba jetseng yona taba e o fala ditwe ke kotsi ya koloi hona le moroki ke a katela ya binang pina ya re Jehova Modimo o re fala ditse lefifing la kgale re thaba ha ka kang ha re mo khumamela moroki yona o bontsha hore ka ho se tsere Modimo yena le ba habo ba ne ba le lefifi le letsho la bophelo bo sa tsebe Modimo bo sena Modimo
empa modimo a ba falatsa a ba tlosa a ba phahla a ba isa tsebong ya hae ba aroana ho hang fela le bophelo bo ba le ba bophelo ile o falatsa bolela na ntwe ha motho a o falatsa o tlosa tseleng ya hao ya bophelo o isa ho ye nngwe e fapaneng ho hang fela ka lebaka leno sefadi o faladitswe ke kotsi ya koloi ha re ananeleng beng baka hore ketsahalo ena e se etsahetse tjena ruri e etsahetse modimo ana sa rate ke be sa etsahala empa ka ha modimo o ratile hore a biletse sefadi bo yena tsa gona o tla mmitsa jwang a se taba fela o ratile ho sefadi a miletse ho yena ha re ananeleng re boke ona modimo ona o dumeletseng phalatso yena modimo o dumetseng ho koloi e falatsa sefadi ha re mmokeng re mo khumameleng re mo rapeleng hobane yena modimo ena eno ya dumeletseng phalatso ena o tla re tlamella o tla re tlisa mangolo ha re itshepetse yena mme yena fela setjhaba sa Mojala Madisi kereke ya Mofu lelapa la sefadi kopa modimo le tlatsa ka matla o a tshepala o tla etsa jwang kopa modimo le tataisa o a tshepala o tla etsa jwang kopa modimo le tlamella maqeba o a tshepala o tla etsa jwang ke a leboha.